قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وتفصيل ذلك لا يحصيه إلا السيد العالم الذي أنعم عليك كما قال جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإن دوام هذه النعم كلها بعد أن من عليك بها والزيادة عليها ولا يبلغه وهمك. وكلها تتعلق بشيء واحد وهو الشكر والحمد لله. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula rincian demikian nikmat itu tidak menghitung, tidak menghingga akan dianya demikian kecuali oleh Said yang Maha Mengetahui, yang telah memberi nikmat Ia di atas engkau, كما قال جل وعلا, sebagaimana berfirman Allah Jalla wa Ala, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, dan jika kamu hitung akan nikmat Allah, niscaya tidak kamu hingga akan dianya nikmat. Jadi, rincian daripada nikmat dunia, yang di dalam jih na dua macam, neubri nyang bermanfaat, neutulak nyang jeuet keu meularat. Meunan cit rincian nikmat diniyah, yang juga di dalam jih na dua macam, yaitu nikmat taufik dan nikmat pemeliharaan. Nyan hana kesanggupan nyang sanggup untuk menghitung atau untuk menghingga. Hanya nyang sanggup menghingga Droeneuh Allah Subhanahu wa Taala nyang telah memberikan nikmat di ateueh geutanyoe ban bandum. Selain daripada Allah, nyan hana meusidroe ureuëng nyang sanggup dihitung nikmat Allah. Meunyoe neupeugah oleh Nasfi, "لا تطيق عدها وبلوغ آخرها." Tidak sangguplah engkau akan menghitungnya nikmat, dan tidak sangguplah engkau akan sampai akhirnya nikmat. Ya. Nyan makna, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Han sanggup tahitung, dan geutanyoe han sanggup untuk sampai akhir daripada nikmat. Ya. Beulaan habéh bak akhé mantong nyan han mampu sampai geutanyoe. Jadi, maka jih rincian daripada nikmatnya hana soe teupeue, hana soe teudub, melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Di saat Allah Subhanahu wa Taala inkishaf, neubuka bagi Nabi Musa alaihissalam hakikat daripada ayat, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Neubuka, makna jih kasyaf Nabi Musa, neupeukasyaf Nabi Musa, sehingga deuh neukalon makna hakikat daripada makna ayat, "Dan jika kamu menghitung akan nikmat Allah, niscaya tidak kamu hingga." Watée deuh neukalon makna nyang hakikatnya, neukheun lé Nabiullah Musa, "إلهي كيف أشكرك؟ ولك في كل شعرة من جسدي نعمتان." Wahai Tuhanku, bagaimana aku syukur akan Engkau? Padahal bagi Engkau pada tiap-tiap sehelai bulu daripada tubuhku itu ada dua nikmat. Ya Allah, ya Tuhanku, kiban lôn syukur nikmat Droeneuh. Ya, sedangkan Droeneuh, ya, bagi Droeneuh bak tiep-tiep siôn bulée nyang na di dalam tuboh lôn, nyan na dua boh nikmat inan. Meuseu takeuneuk bileueng bulée nyang na bak tuboh padub. Ya. Nyan setiap siôn bulée, ya, na dua boh nikmat inan. "أن لينت أصلها وأن طمست رأسها." Bahwa Engkau lembutkan akan dasarnya, akan pokoknya, dan Engkau condongkan, Engkau lembutkan akan kepalanya. Dua boh nikmat nyang neupeugah lé Nabi Musa peue? Uram jih leumbut. Lheueh nyan ujong ôk pun leumiek. Setiap siôn ôk na dua boh nikmat neupeugah lé Nabi Musa. Peue teuma nikmat? Uram jih neupeuleumiek, neupeuleumbut lé Allah. Lheueh nyan ujong jih pun, ya, hana kreueh. Meunyoe kreueh uram atau kreueh ujong, nyan meularat teuh. Meunyoe uram bulée nyan, uram bulée nyan kreueh meusti, hana neupeuleumbut lé Allah. Ya, nyan inan jeuet keu meularat teuh. Geuh ureuëng peugah-peugah aju. Ya, mungkin meunyoe kreueh uram sakét teuh. Ya, teutôp ngon uram bulée, ya, ngon uram ôk. Ya. Ngon nyang meunan cit meunyoe kreueh ujong, han jeuet keu buet cit. Ya. Ya, ôk geuh ôk daya mandum teugleng-gleng teuh. Nyan ban neupeugah lé Nabi Musa. Wa kadza warada fil asar, "Inna man lam ya'rif ni'amallah alaihi illa fi mat'amihi wa masyrabihi, faqad qalla ilmuhu wa hadara azabuhu." Lheueh nyan na warid di dalam hadis. Ya, na warid di dalam asar. Datang di dalam asar, haba para sahabat, haba atau haba para tabi'in. "Inna man lam ya'rif ni'amallah," sesungguhnya siman yang tidak kenal ia akan nikmat-nikmat Allah Ta'ala di atasnya, kecuali yang dia kenal pada makanannya dan minumannya, maka sungguh sedikitlah ilmunya dan hadirlah azabnya siman. Ureuëng hana geuturi nikmat Allah nyang na bak tuboh geuh. Hana geuturi nikmat Allah nyang na di ateueh geuhnyan, keucuali nyang na deuh geuhnyan peue teuma, nyang namanya nikmat geuhnyan makanan ngon minuman sagai. Nyan ureuëng nyan beutôi-beutôi dit that iéleumé dan hadir azab na di hadapan geuhnyan. Hadirlah azabnya. Pakon hadir azab? Karena hana bersyukur. Ya, le nikmat nyang geuingkari. Pakon le geuingkari? Hana geuteupeue nyan nikmat. Nyang geupike nyan nikmat, nyang keu makanan ngon ie sagai nyan. Laén daripada nyan sapeue kon. Ya. Na ureuëng meunan pakon tan? Ya. Neupeugah lé Sahibul Qut, "Wa huwa fil hilyah min qauli Abi Darda, kama dzakarahu Zubaid." Ya, qala Sahibul Qut, "Wa yuqalu inna fi batinil jismi minan ni'ami sab'atu adhafin." Ya. Sesungguhnya di dalam batin tubuh daripada nikmat-nikmat itu na tujuh boh adhaf, na tujuh boh gandaan. Ya. Nikmat-nikmat nyang na pada zahir. Nikmat nyang na dalam tuboh nyan tujoh gandaan nikmat nyang na bak lahé. Saboh nikmat lahé nyan tabandeng deungon nikmat dalam tujoh gandaan. Arti jih, tujoh kali leubeh besar nikmat nyang na di dalam baten badan geutanyoe ketimbang daripada nikmat nyang na di luwa badan. Wa anna fil qalbi minan ni'ami ad'afu ma fil jismi. Dan bahwa sungguh di dalam até daripada nikmat itu beberapa gandaan barang nyang na pada tuboh, seluruhnya tuboh daripada nikmat. Nikmat nyang na dalam até nyan beberapa kali daripada seluruh nikmat nyang na bak tuboh. Ya, nikmat nyang na bak tuboh, baik nyang na bak di luwa atau nyang na di dalam tuboh. Nikmat lahé satu, nikmat dalam badan tujoh. Nikmat nyang na di dalam até nyan beberapa kali daripada gandaan nikmat di dalam badan atau nikmat di luwa badan. Wa inna ni'amal iman billahi wal ilmi wal yaqini ad'afu ni'amil ajsam wal qulub. Dan bahwa sungguh nikmat iman dengan Allah, Nikmat ilmu, nikmat yakin itu beberapa gandaan nikmat seluruh tubuh, segala tubuh dan segala até. Ya. Nikmat iman, nikmat ileumèe. Ya. Lagèe geutanyoe mita ileumèe. Nikmat yakin. Nyan beberapa kali lipat ketimbang daripada nikmat nyang na bak seluruh tuboh. Ubé na tuboh lam donya. Dan seluruh kalbu. Nah. Bunoe nikmat nyang na bak kalbu rayeuk. Nyoe nikmat iman, nikmat ileumèe, nikmat yakin, nyan leubeh that raya daripada nikmat nyang na bak seluruh tuboh dan nikmat nyang na di dalam seluruh até. Walaupun iman nyan iduek di dalam até. Ya. Ya. Fahadhihi kulluha ni'amu mudha'afatin ala ni'ami mutaradifatin. La yuhsiha illa man an'ama biha, wa la ya'lamuha illa man khalaqaha. Nyan nikmat-nikmat nyan mandum hana soe hingga melainkan itulah yang memberi nikmat, dan tidak ada yang mengetahui kecuali yang menciptakan nikmat. Ya. Nyan beuyakin, ya, beuyakin até teuh, ya. Ya. Nikmat iman, nikmat ileumèe, ya. Na ileumèe bak geutanyoe, tatem jak bak ileumèe, tatem jak mita ileumèe, tatem amalkan deungon ileumèe, nikmat yakin nyan adalah nikmat nomor satu. Hana peue laén lé, hana masalah nyan na nyan. Cuma karena han item deuh nyan ngon basirah, han item deuh nyan ngon mata até teuh, maka ilmu bak geutanyoe nyan kureueng berharga. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ketahui olehmu, mengetahui oleh si man yang menciptakan ia, ya, dan bermula dia man itu yang lemah lembut lagi yang maha mengetahui. Nyan nikmat-nikmat nyang na nyan banmandum nyang han ék tabileueng nyan, nyang na bak tuboh geutanyoe, nyang na di dalam tuboh geutanyoe, nyang na di dalam kalbu geutanyoe, banmandum nyan Allah Subhanahu Wa Taala neutuntut bak geutanyoe untuk bersyukur. Wa inna dawama hadhihi ni'am, dan hanya saja berkekalan ini nikmat seluruhnya, sesudah bahwa memberi ianya Allah di atas engkau dengannya nikmat, dan tambahan di atasnya nikmat daripada tiap-tiap satu bab daripada nikmat, daripada barang yang tidak dihingga akannya barang dan tidak sampai akannya barang oleh waham engkau. Dan tiap-tiapnya itu berkaitan dengan syai yang satu, yaitu syukur dan pujoe bagi Allah Taala. Ya. Jadi ubena nikmat nyan mandum, nyang han ék tabileueng, nyang han trok hingga geutanyoe, nyang han trok waham geutanyoe, nyan banmandum nikmat nyan berkaitan jih dengan satu perkara. Putra satu perkara, syukur dan pujoe terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Nya, meunyoe tatem syukur, maka nikmat nyan kekal. Meunyoe han tatem syukur, meunyoe takufur, maka nikmat nyan akan dicabut atau berubah. Ya, sekaligus meunyoe tatem syukur, kekal dan bertambah. Ya. Jadi keu geulantoe wirid nyang ka jeuet nyoe mulai nyoe. Bak na acara apa tu? Santunan. Imlasah ni. Nyoe bèk, pokok jih bacut tabeuet. Sampai untuk malam raya. Malam raya seumayang Isya. Nyoe geutanyoe nyang na inoe, malam raya untuk inoe tajamaah Isya. Lheueh seumayang Isya, tabeuet bèk, mangat geukheun geutanyoe ureueng peuudeb malam uroe raya. Nyan nyang biasa hana tapeubuet lé geutanyoe, peuudeb dua malam uroe raya, uroe raya Fitri dan uroe raya Haji. Nyan hana ureueng peuudeb. Ya. Dit. Ya. Jadi, di malam uroe raya teungoh, mina umu teuh. Ya, taseumayang Isya inoe. Ya, lheueh seumayang Isya tabeuet meu 20 minèt. Ngon jamaah Isya mantong, nyan ngon tabeuet bacut ka geukheun geutanyoe ureueng peuudeb malam raya ka jeuet. Ha, keu bèk putôh. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi.